Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-yuɣalen akken twulfem ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra isallen, llan kra d aǧaweb ara d-nǧaweb neɣ ad d-nerr i kra n yisteqsiyen n wid i d-iwalan l'émission neɣ tadwilt i iɛeddan iḍelli. Steqsan-d ɣef kra n tlufa, ad ten-id-nǧaweb. Tayeḍ ad nwali, yeɛni, d acu i yellan i yettraǧun tarbaɛt n la JSK, ad d-nawi ɣef kra n temsal, le mercato, ad d-nawi ɣef les joueurs étrangers, lḥala akkit, amek i tt-nwala nekni, amek i tt-id-netbeɛ, ar wanda tessaweḍ, ad d-nawi kan akken tenwala, akken nezmer, c'est-à-dire ur d-nesnulfuy ara, d-nawi ayen d-yellan, ad neḥbes deg-s. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen, bac ad d-nawi ɣef temsalt-akini. Tamezwarut, ad d-nini kan tarbaɛt n la JSK attan tettkemmil leqdic-ines dihina di la Turquie, donc deg umkan umi qqaren Kartepe, di tama, donc, la Turquie. Tettbin-d amkan d lɣaba, ula d dinna d lɣaba, d yiwen umkan d lɛali-t, sur le plan pour la santé de l'individu, diɣenni, le calme ara yilin dinna, icebbeḥ-d Rebbi, d ayen lɛali maḍi. Donc, yeffeɣ-d iḍelli sɣur terbaɛt n la JSK, qqaren-d belli ad d-ilin tlata temliliyin amicales, trois matchs amicaux, donc, sya ar d ifak le stage akini n terbaɛt n la JSK, yebdan ass n 16 ɣuct akini, ad ifak ass umenzu n cutamber, neɣ le 1er septembre. Donc, les matchs amicaux-yakini, bien sûr, d wikini i d-newwi déjà. Tamezwarut, ass n ssebt akini, ad turar la JSK nettat akked yiwet terbaɛt n Lbeḥrayn, qqaren-as Lmuḥarraq SC. Donc, ass n ssebt akini ɣef 5 n tmeddit, umbeɛd ad d-ilint snat temliliyin, yiwet ass n 27 akked 30 ɣuct. Akka i tt-id-tenna la JSK di la page Facebook-ines. Donc, mbeɛd timlilit i d-yellan iḍelli, nettat akked Turgutlu Sport. Turgutlu Sport, d yiwet terbaɛt n la troisième division, mais tetturar mliḥ. Tella deuxième division, qbel teɣli, tekkat ad d-tuɣal tura ɣer la deuxième division, umbeɛd la première division. Donc, turar yid-s, u terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, akken teẓram, c'est un bon résultat pour un bon début. Ayen d-yerran lwelha d akken, amek i s-qqaren, asleɣmay n la JSK yessekcem-d di lmezwir, deg uḥric amenzu, lketṛa n yemyuraren i d-recruti deg unebdu-yakini n la JSK, wikini d wikini tettwalim akka dakini ismawen-nsen, Merbaḥ, Ḥamidi, Ben Zayed Aqdim, Muqeddem, Madani, Sar, Kanuti, Cekkal, Laḥmari, Reǧem d aqdim, Boualia. Wikini akkit d ijdiden, donc, sin imyuraren kan i iqdimen. Les buts neɣ iswiyen yewwi-ten-id Reǧem di dqiqa tis 57, akked Axrib di dqiqa tis 77, imi d-yekcem, bien sûr, Axrib yewwi-d but akini, Axrib, aṭas n les supporters i ɣaren i yimḍebbren n la JSK akken ad s-fken la chance-ines ad yetturar kter n wayen i s-tturaren jusqu'à présent. Qqaren-ak d lɛali-t, ibeggen-d ɛla kulli ḥal la capacité-ines xas meẓẓi, yebgen-d la capacité-ines di l'équipe de réserve, yettawi-d iswiyen, donc d winna ilaqen, pourquoi pas, c'est pas parce que meẓẓi, c'est pas parce que yettbin-d peut-être la corpulence ur yeǧhid ara mliḥ, mais yeḥrec, yeḥrec, yettawi-d les buts, d wagini, d winni d le joueur, un bon joueur d winna. Tiswiɛin trennu la corpulence, trennu l'expérience, mais tiswiɛin diɣen d ccṭara, win yetturaren yesɛan lfen ubalun deg uqejjir-is, beɛd ad d-yettawi les buts. Donc d lɛali, amer ad s-fken l'occasion ad yetturar kter n wayen i s-ttaken jusqu'à présent. Espérons ad d-isel i les supporters yeṭṭalaben ayakini, Abdelḥaq Ben Chixa, ad yessiki kter, donc amyurar akini, imi i d-ibeggen axrib, ibeggen-d cḥal d abrid, kul mi ara yurar, ibeggen-d belli yezmer ad isellek iman-is di le championnat, yezmer ad yessefreḥ imferǧen n la JSK. Donc, imi ara nexẓer kan, ad nkumpari, jebdeɣ-d cwiya les archives bac ad nwali wid yettekkin zik i terbaɛt n la JSK. Tin twalim le match aneggaru i turar la JSK, kan teẓram di Suf i turar, wid yekkan d wikini. Raḥmani iruḥ, Dris Ben Dawed ur ẓriɣ ma mazal-iten, Ayt Salem, Ayt Ɛetman, Ben Zayed, Mwaki iruḥ, Traoré mazal-it, Ɛemran Axrib ikcem-d dqiqa tis 74, Geṭṭal iruḥ, Maɛmeri, Berkan. Di les remplaçants i d-yekkan i temlilit taneggarut n l'US Souf, Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Suyad, Suyad iruḥ, Urari, Ayt Ɛetman, Belac, Axrib, voilà, Axrib comme remplaçant, llan Ben Safi akked Baluli, d nutni i yellan d les entraîneurs, donc, tarbaɛt n la JSK, tura yewweḍ-d Abdelḥaq Ben Chixa. Donc, il y a une différence, aṭas n wid iruḥen. Justement, llan wid i ɣ-d-isteqsan, nnan-d, ma d abina ad aɣ-d-tiniḍ anwi d imyuraren i iruḥen, umi serrḥen, neɣ iruḥen, ad ten-id-awiɣ akka ciṭuḥ, ad d-iniɣ kan le match n yiḍelli diɣenni, yekkan-d diɣenni, yekka-d Ɛǧuṭ, Axrib, Buɛaliya, Berkan akked Waṭara, kecmen-d deg umkan n Ḥamidi, Ben Zayed, Sar, Cekkal, Laḥmari akked Reǧem, Buɛaliya akked Kanuti. Kecmen-d deg umkan-nsen, donc, voilà, wid i yuqmen, wid i yuraren iḍelli, Neccaṭ, Mɛemri, Ɛemric, Ɛǧuṭ, Axrib, Buɛaliya, Berkan akked Waṭara. Kecmen-d deg umkan n Ḥamidi, Ben Zayed, Sar, Cekkal, Laḥmari, Reǧem, Buɛaliya et Kanuti. Voilà donc amek i tella lḥala. Nɛawen llan wid i d-isteqsan, nnan-d anwa i d les joueurs iwumi serrḥen, bien sûr, wid i iruḥen. Tura, officiellement, di la JSK, wid imi serrḥen, atni dakini, ad ten-id-nessali. Surfet-iyi, surfet-iyi, anda ten-rriɣ, anda ten-rriɣ, heggaɣ-ten-id. Voilà, imyuraren iwumi serrḥen d wikini: Cemseddin Raḥmani, Dadi Ḥusin Mwaki, Muḥemmed Riḍa Bumecra, Badreddin Suyad, Usama Geṭṭal, Fagrar akked Rafiq Mendes. Jusqu'à présent, d wiki imi fesxen leɛqudat-nsen akked terbaɛt n la JSK. Llan wiyiḍ tebɣa, apparemment, ɛla ḥsab lexbarat i d-itteffɣen sya u sya, qqaren-d llan wid tebɣa terbaɛt n la JSK ad sen-tserreḥ, meɛna ṭṭalaben ad ttwaxellṣen akk les salaires-nsen, xedmen-asen les contrats d iɣezfanen. Alors, ça va coûter, hein, les yeux de la tête. Tarbaɛt n la JSK, apparemment, mazal ur ten-tessaweḍ ara lmerɣub-nsen. Est-ce que ad ten-tessiweḍ neɣ xaṭi? Nutni qqaren, donc, Apparemment la direction la JSK txeddem les propositions iwulfen xedmen i les joueurs ticki ur msefhamen ara yid-sen, ma ur d-wwin ara un plus, ttaken-asen trois salaires, quatre salaires. Donc bac ad ruḥen, wikini ugin, bɣan ad ttwaxellaṣen idrimen complet, c'est-à-dire c'est des sommes timeqqranin, des contrats donc de 2 ans, de 3 ans. Ça va coûter cher i terbaɛt n la JSK. Dɣa ula d kra n yimyuraren ifriqiyen, étrangers, i tesɛa la JSK, tura akkagi tesɛa, trekruti deg unebdu-yakini tlata yemyuraren, akken teẓram, d Kanouté Sadio, Babacar Sarr akked Walter Boualia, wikini xlaṣ, stenyan les contrats-nsen. Mazal Djibril Ouattara, mazal ur yestenya ara officiellement le contrat-ines, acuɣef llan déjà sin yemyuraren di la JSK d iberraniyen, wagi Mamadou Traoré akked Essang Matouti. Ma ulac akk ya yiwen deg-sen, ilaq ad iruḥ bac ad tezmer la JSK ad recruter Djibril Ouattara. Donc c'est un problème. Ayɣer? Axaṭer la FAF tesmeḥ aseggas-akini i trebbuyaɛ ad recrutint jusqu'à cinq joueurs étrangers. D acu? Sous condition. Les joueurs-akini, ad ɛawdeɣ ad tent-id-iniɣ, ilaq tamezwarut ad ilin uraren ma drus xemsa les matchs officiels d terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nsen. Tis snat, ilaq ad sɛun maximum 30 iseggasen di leɛmer-nsen. En plus de ça, tarbaɛt ara ten-id-irekrutin ilaq ad tessers une caution n 12 n wagguren n les salaires. C'est une caution, ad ten-tessers. Imaginons tettak-asen 500 melyun, ma d lɛali-ten, 500 melyun, neɣ 100 melyun, ilaq ad tessers i kul, chaque joueur, ma yella 100 melyun, 1 melyar u 200 ara tessers comme caution di la FAF. Mbeɛd tezmer ad tt-id-récupérer, bien sûr. C'est dans le cas ad yili lxilaf, neɣ ad s-ṭixren, neɣ ilaq ad yettwaxelleṣ. Donc la FAF mačči ad tettxelliṣ kan, umbeɛd ad tɛewweq terbaɛt ur tettxelliṣ ara lḥeqq-is. Plus de ça, ilaq ad sɛun un permis de travail et un dossier médical. Donc voilà le problème yesɛan, iban-d, puisque mazal ur d-annoncin ara Djibril Ouattara, mazal ar tura ur t-id-annonce ara la page Facebook la JSK de façon officielle, neɣ même Mobilis ur d-afficin ara isem-is, xas wid iqerben ar terbaɛt la JSK, la presse même, nnan-d yettunṭrini di la JSK. Donc c'est en voie d'être recruté. Voilà, akken ad teẓrem diɣen belli la reprise ad d-tili ass n 21 septembre, akkin, wagur-akini zdat-neɣ. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-iniɣ, i bɣiɣ ad d-awiɣ awal. Tettkemmil la JSK aheggi-ines dinna, mazal ur d-iban ara ma yella ad turar, ma yella d akini ara deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed ara turar la JSK, neɣ deg unnar umenzu n nuvember. Mazal ur d-iban ara, ar tura ur d-iban ara lḥal n wayakini. Donc nettraǧu, pour le moment mazal ur d-iban ara. Melmi d-iban, bien sûr, ad as-id-nawi, axaṭer diɣen ula d inurar n tmurt iḍurr-iten yiṭij, iḍurr-iten lḥamu, ama di 5 juillet, ama d annar n Berraqi, wakin Tizi Wezzu, Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal ur neẓra ara, ur nwala ara ma yella amek, ma yella yuqem, ma yella yelha neɣ xaṭi, ur d-ffiɣent ara ttṣawer, est-ce que yexṣer ula d wakin neɣ xaṭi, ur neẓra ara pour le moment. toute façon, sya le 21 septembre, ilaq ad d-ibin kra, ma yella dihin ara turar la JSK neɣ xaṭi. Voilà, donc, sinon, à part ça, bien sûr, lḥamu dakini ɣur-neɣ i Tizi Wezzu yebda yettṣubbu-d, yebda akkagi tettṣubbu-d lḥala, lḥala lḥamu yettṣubbu d lɛali, ɛla kulli ḥal, d ayen i nettmenni, parce que anebdu-yakini yesserwa-yaɣ-tent lḥamu dakini di Tizi Wezzu, surtout avec l'humidité yettilin, c'est un vrai, vrai, vrai problème. Voilà d acu ara d-iniɣ. D acu nniḍen, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, s ttawil n Viber, 07 72 88 88, ma tebɣam ad d-tawim kra, asawaḍ ɣur-wen, ad d-qqimeɣ yid-wen. Llan wid i d-yeṭṭalaben, qqaren-d, est-ce que c'est en direct ? Tura akkagi, c'est en direct. De 9 heures, ay ma tfuk l'émission, c'est en direct. Mais à partir de, ad s-nini, à partir, mi ara tfak, par exemple, tura ma nfuk à 21h25, de 21h25 d asawen, c'est pas en direct. Tettwalim-d akka tura dina, xedmeɣ-d direct. C'est vrai, zemreɣ ad t-kkseɣ, wakini, puisque yettbin déjà di YouTube, ad t-nekkes pour éviter ur nɣelleḍ ara lɣaci, tiswiɛin, xaṭer mbeɛd tettuɣal c'est une vidéo. Mbeɛd le direct akini yettuɣal c'est une vidéo. Imi ara yuɣal d la vidéo, ce n'est plus un direct, c'est en différé. Aṭas yettwalin, donc, la vidéo yakini, qqaren-as en direct i lliɣ i teswiɛt-nni, xaṭi, on n'est pas en direct. Une fois tɛedda la période akini, de 21h jusqu'à 21h30, ça dépend. Melmi tɛedda la période akini en direct ara d-twalim, umbeɛd, bien sûr, ce n'est plus un direct. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.